Tua chu, itia chu, relief camp a um chi chi ti diu a le. Apet pet na sa lou a le, tu thap diu. Thil hi ahi thei ding thu sei ding, ahi mo ding thu sei lou ding. Hia chu, e kiang dang tai ni ve, kap ding hi. Kei kalungchang koi ding kahet lou ve. Hichu kasei nom khat chu, hilang lhanga, organization ho nei uvin, CSO nei uvin, CoTU ho nei uvin, phaten gilbol uvin. Ahi chu central langa, hicho jouse hung soh kei hin tua hi, keima ginchat thu kasei hi. DC staff ho le, nodal officer ho tua, abol thei jep jep chun DC a hung kilah tauvin tia bol mo jep. Achavei lilam ho sese chu. Central langa la hung thotho ding chu amahon akineh ding. Abol atong chun bongchal sang chu chun aneh ding mong hi, akhoh poi neh uhen. Ahinla, hiva chun, avu ma val hi bol dan kati. Hia chu, tunia hi CoTU ho koma kasei nom chu. Attach a um hihenlang, umlou hijongle, galjam chi kihi e. Chule anina don, nodal officer ho chu amaho sanga chingthem kihi e. Agam pu ahiuva chu amaho chu ngensen ahi ti. Bol thei ti sa amaho sang kibol thei, toh thei amaho sang kitoh thei. Ahinla gam pu hina chu, keiho hung galjam tai no khut na gam hi ti, kihetna chu kibol thua, amaho thu kila thun, tun nodal officer ho kichem a kala ahi. DC staff ho kichem a kala ahi. Tunia chu kalungchang chu geina lou lou hi. Ahi chu, henge, aval them chu, atong athem u chu lem, aneh diu chu lem. Ibol lai lai chu kisumsel pi diu ham. In jong imu ding dol chu, galjam mu ding dol chu akimu le phatai. Avung val chu, amahon ahou tauve, ahilou ati, ahi tauve, khati tauve, ta engsil lou. Hiva engsil kit galjam hong chu mi phalou. Ahi ding dol dol a chu am le pha, aphatai. Hia chu kasei nom chu, tunin CoTU hon, hichun nabol u kakipah e. Hichun kakipah in, phaten chiuvin lang DC pa kimuto piu nang, ADM kimuto piu nang, SDO kimupiu nang, SDC kimupiu. Ipi bol na hon. Anop lou uva le, phatecha, relief camp a um lou uva le, kapeh lou diu hi, khua hung lou uva le, kapeh lou diu hi, ati uva le, apet pet na. Tuni nia ni sa diu order bol diu. An sa chai lou uva le, alou lou uva. Hitia kibol lou diu hi. Hia chu, hichun, a formality chu phatecha ma le, Meitei ho jong boi lai. Ahivanga mi la suhphal uva, boi lou hi la. Eiho in a phai sunga in jouse uva khu, galjam um a chu. Relief camp a khu bom chai bou chu. Ahivanga chu mi achan ding dol chu kichan uva le kichai ta chu la. Nodal officer na neh ding dol neh le kichai ta chu la. Tua hi kibol dan u kavet le, ava bom athak ta mai le hap pe kiti bang chu. Galjam ho sunga hi. Neh kit ding ti chu. Neh hon kanom e, atap siu neh hon kati. DC staff mong chu athim kelval um lou pu chu. Tua galjam ho sanga kho le qualification khu. Ima chai lou chu ne sum anei u, background nei u, ani um khai bou chu le. Pen a chai u a kili so la pen chu tu bol he kati. Hia chu, thengtah sela chu, phaten lamkai hon, gel nang tuni kasei hi. Thengtah sela chu, van mipi ho jouse hin. Phatecha isei uva le DC office a ichi diu ho sese. Tuni na in nasah lou le DC katha ding e. Hitia nei bol diu vai. Bol moi pun hi. Ati ti phat le, anoiya kichem khu koi ham. DC le le khu koi hi a. Staff jouse khu. Eimi chu, ei pao thong in te chu bol ei chunga kichem khu. Di. Meitei khet te pao khet te chu hung ta hon na. Bol hon. Ibol a i galjam u chu kichem lai ni hon kati. Laiya chu lamkai phaten gel uvin lang, thengtah kasei. Hiche, nahon nahin bol tuh uva, nahin sei tuh uva, aum umna chu phatecha hiche, adu dang seipi tan, aumna kitup chan um sah uvin tia, chule tunia sum mu lou ho chu. A nodal officer pa kou uvin lang, ibola napeh lou tin sei. Amani kisei thei lou hi. Amani kibol jou lou hi. Hia chu kichepna nei hi. Tua hung ha nong kei area mi hi. Ani ni hon a khat, ani ni hon a chu kei area mi hi. Hia chu mi ngol a kiphun, akiphun doh le khu mu lou hi. Mi tha chu ima chai ni. Tua aji ta sia chu. Jani khat vinia, KNL ho koma, Tangkhul lah a ban, no, AK ka ngai sa poi, achang ka ngai sa poi. Free movement ni pi min ta thu kisei a, kin jong kan e ti chu va chu, ahung ham lo sa va le i chi nu i ku nu. Thengtah sei a chu, hia chu lamkai hon phaten, nanghon phaten, hiche lai solve phaten nei bol uvin lang, keihon jong ima sei dang kate, kamu kin, kihui thim khin khin kin, galjam chu galjam um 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 kati. Ima chang gel dang kate, nangho jong nei lamkai uvin lang, nei suhtup uvin. Tu hin kamu dan in, kei vang chu adih tah sei a chu, thil san nang chi khalou kahi. Sum san nang chi khalou kahi. Tu hun ka vet a vel atahsa hung lai le kipe pon ti ang kiti kit nalai. Darkar poi. Amasa i mi u si kibol tu su ken ai family khat hung le kilah le kichai. Hichan gei suhtup ngai. Hia chu ipi jong le lai pa hin dih tah sei a chu koi pam khat in, koi lungam khat ang lunghang pan ke ti le. Ai si ni kita a, kivai tang kilunghan kini. Asia ho. Koima kidim nop chan lou hi. Adi, adi. Hia chu ipi jong le, lamkai tunia ka kipana tah khat chu, tu hon tabang nan bol pau hi. Keiho mingol ho, kahung kiphin ni niu chu. Tua, pasana tunin bong kahung kiphin ni le ini lo le ho mati le. Keiho kahung kiphin niu le chu non. Na mo min sit lo kei ding uve, no, ni suhtup pi wan, suhtup pi le aphai. Hia chu keiho nang, no thu thu ka ngai uva. Aval jong keiho ka hol pouve. Chule ahin lal jong ka dei pouve. Ahi ding dol tah chu nei bol uva. Hilai ama hi relief camp a me am pui ni ti pi. Galjam chu galjam, mua chu central lam kona scheme hung chu phat kei cha.